2023 aningkan Jangmipo achiklo pen India angkang along son 17 amodel amotor kangkirponji aphan Modi sorkar pen aron kimi kevan. Birta kenangsot arju-ik tha. 2023 aningkan Modi asorkar pen aron kimi kepathikpon bangso birta arju-ik tha. 2023 aningkan son 17 amodel amotor kanghapponji abirta pachetakpon tanglo. Karbi Anglong Live pen lason 17 amodel kaparlopon amotor nangli jonghe le ningdok sita long athai amatsi avepo. Bangso angbong pen kopipi amodel amotor si laso along kaparlopon-ikma pini nanglitum aphan Karbi Anglong Live pen nangkevanpi abirta lapuson henlo. Kanghapponji agari lake Tata Altroz Diesel, Mahindra Majero, Mahindra Alturas D4, Mahindra SUV 100, Skoda Octavia, Skoda Superb, Renault Kwid, Nissan Kicks, Maruti Suzuki Alto 800 pen danglok Toyota Innova Crysta Petrol, Hyundai i20 Diesel, Hyundai Verna Diesel, Honda City 4th Generation, Honda City 5th Generation Diesel, Honda Amaze Diesel, Honda VW, Honda WRV lapen Honda Zest henlo. Lasonsi son 17 amodel amotor non kevangji aningkan Jangmipo achiklo pen inghapponpo. Maruti Suzuki 800 abang setame Jangmipo achiklo pen nangli nam-ik longlelo. News Desk Report, Karbi Anglong Live.